kachikai. Akereng akereng amat me chikaidun. Akereng kereng amat nok pen, pen chengjor pen apoksak plut pu ta nelitum arjulong. Akereng amat busta along thabri mahal langlo plot pu ta nelitum arjulonglo. Lasi halason thot arni kapinchongji aphan tong non BJP atum aning kamatha ma? Lasi nelitum ke honde de alangtum aphan. Lasi halaso ahut ASDC arni ahut arni ke-ik mantanglo, mantanglo. Non kevangji arni abang ke lapuson arni kepeplang kledetji abangsi nelitum choningri. CM akehai aphan. Athema nelitum ta Karbi. Non kepho tang atum an ta Karbi. Lasi amutpi alam ke lahelo. Rajniti amen pen, politics amen pen, khei angbong pacharvo bidetji aphansi alangliphan choningri. Pini sai jokje alangli effigy burning nangkoklo. Ningkan throksi angbong kopi-an nelitum APHLC amaiphu atum aphan, nelitum APHLC asongja atum aphan ketheng kechok, ka-kidnap ason ason dopik hangjanglo seta la-an angbong ta nelitum kechechakdun dinglo. Ta pini arni anke rat atum, songjapo atum aning kipung chekhang un-esi pini ke Diphu arongsopi along CM Tuliram Ronghang akehai effigy abang ke burning nangkoklo. Lake ningduk kachepaklanglo. Lasi lapuson gundagiri abang ke kevangthuji arni ke klemkledet nangji. Issue angbong chedan nang. Policy angbong itum lam abang chepangjar nang. Lam abang pathu nang itum angbong. Karbi Anglong kopisi non kechokchelo, kopisi kadurelo, kopilo kenangji, rat atum kopilo kenangji vek, halahei alam abang itum chingki chethan nang. Lam pen chethan nang seta ibang kechepaphu, kechether kechehap abang ke ingtonkoksi keme. Itum non lahei akam keklem apot, lake itum angbongsi la akanghok do, khei angbongsi akanghok do, bang akhei keche kebe atum ke itum aphan nangkangnedunlok pu. Karbi angbong kachetheng ke bang keche atum nangkangnedunlok pu. Kedamtang arni ta itum thekdam longlo. Inglong akhei angbong ron kacharvo kedo ahut, ron kedo ahut, komat akeche atumsi itum aphan nangrapdunlo. Komat akeche si itum aphan arlung isi bak lang pidun abang dolo. Badu ta ave. Lasi lama sab sumera Karbi aphan ta bang keche kebe atum ke nangkethak phunji, nangkapavirdetji aphansi kam keklem. Halabangso akam keklem along abang ke CM Tuliram Ronghang akehai abang ke matha pame pen alangli ingtonkoksi kemeji. Lasi nelitum nangtum aphan choningri padikrimlo. Ilitum rajniti amen pen chethak nangne. Rajniti amen pen ilitum khei angbong itum charvo nangne. Rajniti amen pen itum Karbi khei angbong itum aphrang ASDC ahut ason lapuson aron ingthu nangne. Lasi nelitum nangchoningri. Lapen nelitum pini ke la atum nilo. Hukum Sing Teron akehai aphan ketheng kechok atum aphan nelitum FIR alo pidam alo, dak Diphu Police Station along. Halabangso FIR alanglitum register pu pusi lamchak nangchipilo. Lasi register ateng pen, alangliphan ketheng kechok ateng pen, aron ateng pen hala ketheng kechok vek atum aphan, number 1 ke Mohon Tisso akehai lo, number 2 abang ke Ranjit Kramsa akehai lo, alanglitum aphan aron ateng pen ingsai vek nangji pusi nelitum ke press media hoi atheng tame ningjelo. Jongsi aron keja atum, administration atum jongsi aron ateng pen kam klemkle pulo tangte nelitum kevangthu arni abang ke ingtangkring pen itum abang chesong nangkokpo. Lasi nangtum pachinilo. Nangtum bong la. Patumi FIR kepidam pu bang ko-an aphan lo, nangtum FIR Amen abang nelitum non a-list nilong avedetlo, sitame abang krepho sose abang pu hadak dolo. Lasi nelitum atumi FIR pidamlo, nelitum adap pensi damlo, seta police nangdengdere aphrang ke sitame aphi an abang nangdengdunlo. Lasi komat mat aphan lo amen? Amen neli kechinilo abang ke, inut abang ke lalo, Mohon Tisso akehai lo, lapen Ranjit Kramsa akehai lo, lasonsi George Rongpi akehai lo, lason thaksi dolang penang atum la, Sundar Teron akehai tame amen hadak dolo, lasi lahei lo. Lasi nelitum la FIR kipi ateng pen si alangtum kam abang klempo pusi police atum abang nangchakdunlo. Sitame alanglitum jongsi halaso ateng, aron ateng pen ingsaise pulote nelitum APHLC asong abang ke non tu ingtontelo. Latum aphan abang ke nep nangvek nangpo, aron ateng pen ingsai vek nangpo pusi nelitum ke than tekang, choningri tekang. Ante CEM akehai pen la rat ameipi along pen sitame kaningje do 1986 a-movement ason ke ingthur nangnelo pusi alangli ahin pen ke rat ameipi along ke ningje do. Sitame Non lapuson asuluk sulak kedokok lake akhai CEM si ketoivek lapulo ma? Ilitum man thadam sinang. Dei. Non CEM interaction a-program ta jutjelang. Lapu-an abang CEM interaction a-program dobom. Seta lapu-an alangli ari sangho atum abangke itum Karbi atum patheng dambom. Tangte hala CEM interaction a-program along ke kopilo Karbi atum aphan, inglong akhei atum aphan kopima keduk kesung do-an alam kachiniji aphansi alangtum labangso asai kedenglo kedi. Karbi Anglong arat aphansi alangtum kam keklemlo kedi. Non lapu-an CEM interaction a-program tangtelang. Seta lapu-an abang nelitum asong japo Hukum Sing Teron abangke akecheng-ar kedam alo. Ahem damplutsi apiso aphan tame ardet tekanglo. Ahem damplutsi Hukum Sing Teron aphan sak tekanglo, theng tekanglo, asomar atum athenglo, matha. Non jongsi komane atum APHLC a-party pen, ba komane asong atum pen, Mohan Tisso akehai ahem dam pen, asomar atum athenglo, ardet dam, theng dam, chok dam pute, alang kopilo kemathaji. Ba, chini ke dak Matipung kedi, chini ke, tovar akung he. Dum kadokave chini ke. Alangli hem dam pen, nelitum. Dam pen, ahem asor athenglo, osomar atum athenglo. Theng dam pen, chok dam pen, asomar atum kopilo nangmathadunpo. Di, hala abang, alangtum laso feeling abang do nangjipo abang. Lasi, nelitum kachiningri abangke lahelo, non klemtanglo, klemtanglo. Non ke pare nangkokpo CEM akehai aphan sitame. CEM akehai aphan sitame nelitum ahin din pare nangkokpo. Alangli si rat aphan kepare nangji abang. Nelitum an aphan nangpare nangji abang. Kachetheng kachechok ke heno. Lason ke klem nangne pu kepare nangji abang. Seta non ke nelitum si pare nangkokpo. CEM akehai, nangli ri sangho atum aphan ketheng kechok akam kehekai abang ke ingtonkok si keme. Gym kebi ke lake monit a-ok aphrang kepameji aphan, kachetheng kachechokji aphan kali. Pirthe adang, bang gym keklem pensi bang monit keme keman atum theklongpiklo. Di, hala asonsi itum charlidun nangji. Gym keklem along hala dak a-guideline nami do. Lake monit aphan ketheng kechokji aphan kali. Halaso ahormu kepinchong ke. Monit aphan a-ok aphrang kepameji aphan. Physically, mentally, kadokave kepameji aphan. Seta non nelitum thekdam longlo. Ladak non CEM atum labangso gym ingpu lo pen ke gunda abangsi nangklang thupik hangjang ason thekdam longlo. Lasi lapuson asai abangke klem kedam nangji lapen bang atum ke tuan nangnepo. Laso gym kedo pen lapu abudi kechepaklang thap pen. Mane koson adi kachethan ta therak meme laso ahormu. Are gym ke klembom ti bang exercise mesen mesen bang klembom thap atum bang ason klemkle ke di. Lasi gym keklem atum aphan ta lake anong kapachunu akam si klem ronglo lake. Karbi Anglong Gym Association do dak, halatum aphan ta anong kapachunu akam si klem ronglo. Komatlo non gym kecharlidun lang. Komatlo laso gym aphan atum, asomar atum aphan mane ketoidun thulang. Di isi kamatha apisung dokok Karbi Anglong aphan abangke. Sa gym ahormu kemenei ahormu lake. Sa nonke kaheno dak sang keplang ronglo. Lasi lapuson ke keklem kedetji aphan si chunre. Jongsi BJP a-workers atum, nanglitum APHLC a-workers atum aphan lapuson ketheng kechok padobom pulote nanglitum party hoi pen kopilo keklemji? Nelitum party hoi pen ke number one abangke aron aphan itum chikilo, aron ke ingtangrak. Law and order aphan itum chikilo. Si law and order aphan itum chikilo pusi law and order atum aron ateng pen kam klemvekji pusi ning kethe. Athe aron ke lake badu aphan ta lake isivet lo, homan lo lake. Ain along ke lake apai apo ave. Ain ke lake majok aphan ta kangsai pachingbar lo lake. Nang BJP, nang Congress, nang ASDC, nang APHLC pu alam avelo lake. Aron ke lasi number one itum aron aphan chikilo. Lapen number two abangke itum democracy ajakong aphan itum chikilo. Athe pini itum rat do, halabangso rat ajakong aphan itum chikilo. Jongsi ala aron aphan chikilo, aron atum ta aron ateng kam klemkle pute nelitum chesong nangkokpo. Pen chesongvekji aphansi non nelitum ke arjap theplo. Lalo, lata peacefully pen nelitum chesongji aphan cheseding. Dolang mo pen. Aphan, media korte atum aphan nangkehang ateng pen nangtum kevang apot nangtum aphan nangchorolo. Nelitum non apor tongsekot pen kopi athesi press meet kehang nangkok ma pu alamthe non neli nangpaklang ikpo. Ilitum thekdam longlo, APHLC a-party aphan kedamtang penang an aningkan ahut pen BJP a-party atum APHLC asongjapo atum aphan kachenek kaholo lason dopik hangjanglo. Nangtum la lake theklongbomlo. Social media pen ba klangdak tame itum theklonglonglo. Lake kachobai alam pu kalipinlo lake. Si ningkan throksi APHLC arta nangpleng alo. La ningkan throksi angbong APHLC asong atum, asong japo atum aphan ketheng kechok, a-workers atum ketheng kechok, kether kehap, lapuson dopik khangjanglo. Itum langdam sinang Bithung Rengthama lo. Haladak APHLC a-party atum meeting dolo pulo tangte, a-meeting kedo ahem abang pridun phunpo, plungdun phunpo, kachibhong, kachingchek, lapuson itum theklong. Sitame APHLC asong pen pini arni an ta dodun klip lasonsi itum dolo. Athema nelitum amaiphu akehai J.I. Kathar sir nelitum aphan nangkethan nangkemum ateng ke lapu henlo. Chibhong kachingchek abang avedet nangji. Ingsamjin, non-violence pensi itum kengkam chijor nangji. Itum akemang ason paplengvekji pulote itum ingsamjin pensi itum kengkam chijor nangji pusi nelitum aphan nangpere. Rat aphan lasi nangkethan. Laso pen ajoksi ningkan throksi angbong BJP atum along along nelitum aphan nangketengkheng pusitame nelitum dodun klip lasonsi nelitum chechak ding pen dolo. Itum langdam sinang Bithung Rengthama alam ke muhet neli ningje alo. Haladak Bithung Rengthama along inut Dorsing Ingti pu, la nelitum a-workers, Dorson bodi, Dorson Ingti pu, nelitum a-workers. Alangliphan ke CEM Tuliram Ronghang akehai amatsi, akehai CEM Tuliram Ronghang amatsi damsi, ai thok tum lo, rungtang pu. Laso alam ke ahok lo, ahem lo amat lake. La-an aphi ta nelitum chechakdun dinglo. Nelitum asar J.I. Kathar amat ta chechakdun dinglo. Ningri, alangli ningri ronglo. Kopi apotsi Karbi hian apu-an kechineklo ma pusi alangli ta ningje solo. Lapen lason athaksi nelitum thekdam longlo Samson Hanse aphan, alangliphan ta hangdetsi penang an ardu latum BJP a-workers atum, CEM Tuliram Ronghang katingkhat ateng pen gym a-party atum. Samson Hanse na penang ardu lo thenglo. Laso case non suri bom na. Itum na thekdam longlo. Lason athaksi nelitum APHLC asong japo spokesperson akehai Angtong Ingti Kathar, alangliphan sitame campaign ahut, election la MP, recent MP ahut, laso campaign ahut, alangliphan tame gari khang cheksi ajithok ingkep block lo, la nelitum la thekdam longlo. Lapu-an aphi ta nelitum chechakdun dinglo. Itum amaiphu chebhong nangne. Bang nangpachebhong nang ta itum chebhong nangne. Itum khei mesen nangji. Khei abang, khei angbong changlo bidat nangji pusi alangli nelitum nangpingkhar atengsi kadokave ta aning kangpipiklo. Sitame sar aphan aman kipi pen abo, party aphan aman kipi pen ajok nelitum dodun kliplo. Lason athaksi dolang, nelitum organizing secretary akehai Kursing Timung aphan sitame ahem pen amatsi othai dam joklo. Ahem amatsi othai dam joksi alangliphan ketheng kechok lason itum thekdam longlo. Laso case non ta court along suri bomlo. Lason athaksi dothulang, inut Gobinda Rongpi pu alangliphan pondetlo. Konat ne adim pangthek lo, adim ne adim pondetsi hadak un-an alangliphan torture lo. Mentally ta alangliphan torture lo, physically ta alangliphan torture lo. Lahai alam itum chinso me, lahai alam itum chethekdam longlo. Kopi apotsi nelitum akhei aphan methang khei angbong le lapu-an kachinek raplo ma. Lapen lason athaksi dolang, nelitum asong japo atum aphan lason kachinek kaholo. Non abangke par atumi her abangke lake nelitum asong japo lo, Hukum Sing Teron aphan. Alangliphan ta ahem along damsi adap apor, bai throksi malom ahem damsi, hala Mohon Tisso akehai atum, Ronjit Kramsa akehai atum, alangli ri sangho atum hadak damsi ahem a-family athengno, osomar atum athengno si, apiso athengno si Hukum Sing Teron aphan akecheng arteplo, tenglo, abang arjon sakti kanglo, asomar atum pahangdunjolo. Kopi apot lason keklem? Laso question abangke nelitum arju nangkok non. Team Karbi Anglong keja abangphu Ronghang akehai aphan nelitum labangso question nang arni nangkok. Kopi apotlo khei angbong lapu-an kepacharvoji aphan asai keklem rek ke. Ahem asor aphan tame, arloso aphan tame, abang kepholo, ingdoi phitlo pusi nelitum ke birta lo. Kopi apotlo lason keklem. Lasi nelitum ke CEM Tuliram Ronghang akehai aphan kachiningri kangtung abang ke lalo. A-Karbi ta asavet. La asavet a-Karbi si ilitum angbong chetheng chechoklang, chelang-elang pulo tangte, itum akhei aphrang dam unjilang ma? Itum akhei paphrang unjilang ma? Alangliphan CEM kepaman ke rat si kepaman. Ihur isi ke lalo APHLC along kedo atum anta alangliphan support lo. Lasi alangliphan sudah CEM nangmanlo, alanglitum nanghai. Tebonta alanglitum keklem kedam kechokche pen apotsi, keklem kedam heno pu ajoksi, non ke APHLC along rat